Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata dihita nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion minggu pawaluhon dung Trinitatis imana tarsurat di buku panurirang Jeremia biddu 20 ayat sada tolhas tu ayat onom hujahauma dihita. Marjiama parmahan akana mangago dohot paserakon biru-biru nahu parmahani ninna Jahoba. Dibaheni boti hatani Jahoba dibatani Israel dopak parmahan akana marmahan bangsokku. Nunga di paserak hamu punguaku. Jala dionjar hamu, jaladang di mata-mata hok kamu nasida. Idama luluhonok kuma tuhamu hina jahat ni pabahenam muna ninna Jahoba. Jala papungok kuma pasi-pasi ni punguaki sian saluhut luat haab bolongan nasidai. Jala aduokku nasida mulak tu pajapalan nasidai. Asa matorop mabue nasida. Jala patidangokku nasida tu nasida parmahan akka namarmahan nasida asa unang betahuton nasida manang tarsonggot jaladang mago nang gosada ninna Jahoba. Idama narodo akka arisogot ninna Jahoba patindangokku ma disidapit sada tubur natigor nabakit raja jala napistar. Jala hajong-jongok konon na mauhum dohot hati gorad ditanoi. Dia ka arina dapota tua majuda. Jala Israel marsonang-sonang diingananna. Jala oddo goarna dohonon nihalak. Jahoba parpitorata. Ido yang go sahat ni turpuki. Hamong akadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Topik ni minggutta di bagasan mingguon ima Jahoba marmahani bangsona. Tuhan menggembalakan umatnya. Macam murado ingotota molo turpukokan Jeremia 20 ayat sada 1 ayat onom. Dihatai taringotu parmahan. Atong dia makombinasina dohot turpuk na asing. Totu pitor taingo ma pasalmen biddu 20 taringotu Jahoba do parmahanau dang tagamon kuranganau ima ingotota jadi adong kombinasi molo mula kita sian yang nanon pinomat adong nataingot molo dihatai Jeremia dohot pesalmen namar biddu nasarupa biddu 20 ditaringoti mai taringotu parmahan molo dihatai parmahan totu pitoradong do martudu-tudu pikiran taringotu pemimpin uluan isepesya kita talupdo gabe sahalak uluan manang di dia pe di tonga-tonga ni parumah tanggaon di parkarejoata di parsikolahan akan nasikola do na kuliah dohot di tonga-tonga ni huria bui do gabe uluan manang di dia pe hita di parsahutaon di parmargaon apalagi ma di bagas tabe kita layak untuk menjadi pemimpin. Persoalannya ima, pemimpin yang bagaimana yang sekarang ini ada pada diri kita. Apakah hanya sebatas menyandang bahwa dia adalah seorang pemimpin saja? Atau pemimpin yang tak berkarakter? Atau pemimpin yang berkarakter? Atau pemimpin yang baik? Atau pemimpin yang membawa supaya komunitas di mana dia memimpin itu tercerai-berai. Boy dosa da tudos-tudoson amanginang ditikina loma milit presiden kita te. Molo adong di tonga-tonga di bagasta isarana ditikina masa manalao manuluk isi presiden dangi di pareso ma di Jabodetabek diberi sama akka ahanadong di Jabodetabek la opak pe manang 5 presiden boy do 5 bajuna di Jabodetabek boy do songoni boy
baju do dilian dangi alai molosanga di dok ulea pe bajuon manang ulea pe tu hogalasna do gambar ni presidenia do disi manang 5 masa 10 pe calon presideni isarana alai molo oloho mamilit leano kudo molosanga ihata patujolo ni lau pasato ni los adong musema 10 calon presiden 10 foto nadong ditihita, berarti kita tidak punya pendirian untuk itu. Tapi kebanyakan orang masih berakal sehat untuk memikirkan kira-kira apa ya ukuran dari yang akan menjadi pemimpin negara ini. Gudang dopei, nama karikoton taringotu pemimpin yang baik, pemimpin yang berkarakter, pemimpin yang bijaksana. Pos rohaku hita ditiki mamili pesongonido. Walaupun terkadang kita agak terganggu dengan kondisi siapa yang akan mau dipilih, alai molo martangi yang do hita sien bagasta ditiki na lau di jogo harta asabo hita mamilit totu leanan nutuhanido habisu hotu hita lau mamilit na dumenggan. Ada ukurannya. Jadi tidak asal-asalan. Itu yang diharapkan dari warga Indonesia. Untuk apa? Alana adong do pamikiri otak molo burjui bana dengan mangulahon marbisuk ibana totu hita do madai. Datung hita nama milik halakan na dapotan negara nasi datungi. Molo hita nama milik los tapili mana dumenggan totu say hita ma namadai akka na dumenggani nanang di ulaon nasida alai molo sanga ma dipilih matong presidenon dang bertanggung jawab dang berkarakter dang adong naniulana nang gootik dang diparwahon masyarakat kecil atau lemah yang kaum-kaum terpinggir totu tadok ma jeyado na masa kanido pasti hidup ada reward. Ada juga punishment, ada penghargaan, ada hukuman dari kata-kata kita ketika kita melihat bagaimana kepemimpinan itu terjadi. Amanginang patujolo do nahudokonon. Molotung petu presiden do honokku, hami padita pe uluad do sa sitongna di akka nahu parmahani hami. Akka situa pe uluad do manang parmahan di akka na pinarmahanna diwe nabi. Dohot di ruas ni huria hamua kana toras pe gabe parmaham mahamudia kaya na komuna hamua ka guru akka polisi tentara akka aparat dohot sudi akka na mangula. Kalau kita punya apa yang patut untuk digembalakan, gembalakanlah dengan baik. Sekarang pertanyaannya, ketika kita mengevaluasi apa yang terjadi pada kita, ahadona patut jala otak reward do manang punishment. Songon inung manang uma di Jabu. Songon natoras amongna bapakna di Jabu. Apakah kita patut untuk mendapatkan penghargaan sebagai bapak atau ibu yang baik? Atau seharusnya hukuman yang akan terjadi? Kita mana mengevaluasi taringo tu pangulot tabi songon parmahan di tonga-tonga nih parumah tangga otak itu masih korps yang sangat kecil amang inang. Mulak mahita tuhata ni di bata. Dipuka do turpukon sa sitongna macai koras do paddohanon. Baru do pei badu ngodangi. Dungi rotu gereja. Dibigi mahata ni di bata. Marjia ma parmahan torinna kan. Ay koras do hatoda. Pitor dapok roha do. Wagu Tuhan. Bohado tutun. Marjia inna. Ana masa. Torindo kan. Molosanga dong pagi-pagi do pe. Di sidungu ibana tormuruk ibana tuyana kona ala adong nama bain ibana muruk. Apalagi molo sodong isarana na marni pinipido ra omak nama nang bapak nyon na muruk-murukon. Boy do gabero yan nakon ayah do omak on do bapak on. Baru do pidungu torin do kan. Jadi tarhir songoni mana tajahon waing dia sada marjia ma parmahan akana mangago doot paserakon biru-biru nahu parmahaninina. Celakalah ima di hata Indonesia. Kira-kira karena apa ini amanginang? Totu ala adong dot tarimas di mata dopak akka parmahan ima mamuka sian raja ditikin nama kobasi si Jeremia. Aka isi mai
Yosia, Yoahas, Yoyakim, Yoyakin, Zedekia, satu haleleng seni Jerusalem, satu habuangan masuk nasidatu Babel, sega masude ala namanguluhon bangsa Juda hati-hai, tidak punya karakter yang mendukung bagaimana orang-orang supaya bersatu, dapat mewujudkan apa yang diperintahkan Tuhan, dan juga bagaimana supaya mereka merasakan begitu hebatnya seorang gembala yang diutus oleh Tuhan di tengah-tengah kaum atau masyarakat dan didai nasidai. Ima amanginang ubahina ditikia dong natar pasu-pasu saya jod dohudok kami unang manian alani otik gabesiga parumah tanggaon, apalagi dung adong ianak kodo medai taringut tu hasisiga ni parumah tanggaon ni. Banyak sekali seperti itu rumah tangga, dan saya sangat mengherankan namanginang. Saya dong do di rumah tanggaon amatai Kristen inatai silum. Ianak konna abu-abu. Kan minoto beda. Holan ugamo pedang boy sada di Jabu. Muhammad taringut tuak kekebijakan nasing. Jadi sursar do pakilalaan si patamo lumamereng singoni. Hanya untuk menyatukan pendapat siapa yang jadi gembala Tuhan di rumah tangga itu sangat sulit. Imana masa di sonarion. Ya do masa songoni tiki makubasi au unang majo hudok di sopedong deh. Nangi ditiki lagu buti mahudok jo. Ditiki amatai Kristen, amatai Islam. Moloroi batu jabuna adong dokan dengan ni kitab suci nasian hawi. Jadi dua matongi kiri kanan, baru foto keluarga itu ngatonga. Jadi sada Alkitab, sada nai Al-Quran. Gabe ya ciulu kuma mereng holan mamerengi. Gabe isi do mangulon nasida narwaku ma di Jabuan. Artinya kalau kita sudah tidak sepakat dengan agama saja, bagaimana untuk memutuskan yang lain-lainnya? Saya kira kita pasti sependapat. Molo adong dua ugamu dijabui atar namaoldo marasing doa manginang molo dung ianak koni marumah tangga memilit ugamona beda doi dohot na suami istri na berbeda ugamona. Jadi manat hita itu masih persoalan agama. Ada lagi persoalan ABCDE alai na amana hudok komuse adong doon amatai gereja di HKBP anggo yanat inatai aku boto anu kudoko guarna non gabela sursaran non alana masuk musi live streaming on dangi gereja nasing mak pokokna naso sahorong do tita tarira songoni mak boha musi maon olo do bingung ngakaya nakon HP ditiki magunang ya nakoni tarpasu-pasu musi maon di dia di HKBP HP salelengon mangitonise oh makna jadi molo mangitono makna lapatan na danga dong ibana maka tidak kok kapursiaon ala ter dapok matong rokap na HKBP naik kusini khusus matong ibana di son ima sursarna nuaeng kalau kita tidak sepaham dalam rumah tangga padahal kita sebagai parmahan. Jadi ido ubahen na adong bocir muruk ni di patah na pinasahat ni panurirang Jeremia tu akka bangsa Juda hatiai nanong marserak tercerai berai karena apa banyak sekali kegagalan dalam kepemimpinan. Jadi manat mahita amanginang memang koras doon daku woto nama ben lawa molo nga koras na parjulu marjia matornin na atar nama ol dotong molo didok marjia mai murukia doon molo didok kala tu hita jia do pangulom motorin na kan torbuhal pakilalata hiranol deh minus tak ada lagi nilainya manginang semua hancur tidak ada yang bisa dilihat lagi dari keberadaan manang eksistensi ni hadirota songon parmahan alai muruk ni debata totua dong bocirna dia marah kepada setiap pemimpin yang tidak menjalankan tugas dan tanggung jawabnya. Sangat-sangat disayangkan orang-orang terpilih menjadi pemimpin tapi tidak melaksanakan apa kewajibannya. Mungkin untuk orang-orang yang jemaat yang hadir saat ini yang mungkin dia sebagai anak di rumah bahasa pemimpin dia tayal teh sorong do piau gabi pemimpin anak doa win kan boy do nak siakangan ni banada
gabe parmani mana tuakai anggi ibotona. Tengok do kejadian manang namasa di Wibilta di Jamita minggu nasalpu si Herodes do si Herodiasi ido kan namasa molo sepakat do mabain jea si Herodias do burunai isi tahe si Salome satu lubang rame-rame ido kan molo sepakat do nasida si Herodias do si Salome bohama asa manggotapon si manjujung nisi Johannes Padidi pitor sega dotong diolo yang mata namuse kan di patujolo do gogo na di sisian uhum di patujolo do di si gogo sian hati goran di patujolo do di si akka padan naso marpangotik taringot tu hasitongan manang hati goran. Jadi semua itu bisa hancur. Kesepakatan itu antara orang tua dan anak sepakat untuk membuat hancur. Masa muncul nuengon KKN nanti. Masa muncul korupsi. Ala mulai cendak dana penga diajari. Contoh nama jo. Lao matong geleng nyon sekolah minggu. Nah, gak ada uang tukaran mama. Oma bocir nah parjolo. Nanti ini uangnya 20.000. Persembahannya berapa kali? Ini matong tuh sekolah minggu kan? Mungkin 3 kali mak. Karena ada orang tua sekolah minggu yang meninggal, jadi dibuatlah sosialnya. Sada mai inna. Baino mama tulu hali inna. Oh, kalau begitunya ginilah caranya. Di samping gereja itu ada warung. Oma mabayan. Coba tukarkan di sana nanti uangnya. Nanti buatlah jajanmu 10.000. Godang jajan nak. Diajari ma geleng nasa marcea. Nanti tukarkan uang ini 10.000 lagi 2.000 5 enak. 3 kali lah bikin. Jadi mak 4.000 lagi kemana? Enak matong. Ya udah nanti balikin sama mama, oma. Ya kan? HP umalu lo geleng nyon. Ditukar di mana? 1.000 1 10.000. Jadi pilihannya sadia 1.000 tolu hali. Masuk matu kantong persembahan. Ala omak na parjolo mengajari songoni dang na kumudang di pasahat tu Tuhan. Hape adong do hepengon. Sama dijabu. Mana kembaliannya ini? Tadi udah dikasih persembahannya sudah. Jadi mulai siandak dana ngaterlatih hibana laho mabain si songoni. Manang napaduahon di usipon omak ni oma tu geleng na. Nak, kau kan mau ulang tahun. Bisikkanlah sama bapak. Minta kado. Enak. Dipangido mak. Dungi berapa mak? Mau beli apa? Udah minta aja sama bapak 300.000. Enak matong. HP rak madok geleng nyon mau nuor kado. Kadunion 250.000 do. Rogeleng non marpikir 50.000 nah itu dia. Dangi di parwahau mak. Udah kalian beli kadonya nak. Inna bapak nyon dung mulak. Sudah. Oh iya selamat ulang tahun lah ya. Lasma rohamatet. Ari rasongoni mapak kata yonon. Dangi bah di parwanan nion notong. Bah 50.000 dang di paula omakku narohana. Korupsi omak na. Bah songoni matong gabi dibereng ya nakon ya terbawa-bawa amanginang. Seperti itulah kalimat dalam bahasa Indonesia guru titik-titik berdiri murid berlari. Amu mama ngalusi bakol do mandokoni di gijangon. Ido kan badang do tubis ya bunana dah. Ido hata padohan na paling tepat tu sih. Kenapa itu kalimat itu muncul dang do tubis ya bunana? Allah memang diutus donator rasna. Siapa lagi? Siapa anak kita di luar? Pasti di dalam rumah juga demikian. Ai piga halu no mengajar par guru malua terhudok kodo. Mono disiplin hamu di par guru malua berarti songono mago baramuna di sekolah. Dang dawi. Ba molo burju hamu mar sekolah, burju do hamu di par guru malua baningodo. Karena gak mungkin itu berbeda manginang. Dimanapun letak posisi seseorang eksistensinya akan terlihat sebagai gambaran orang tuanya. Makana lu dosongoni
kenapa kau terlambat marguru malua ini kan Roma ibana mangalusi tadi nang ketiduran inna natabuan mangalusi ketiduran on dung sai mai banidok matu ibana tapi orang tuamu rajinnya ikut punguan gak pernah terlambat beningon makan bahasa boy songoniho beningon artinya apa yang kita tabur di rumah akan membawa efek keluar amanginang songonido naga bejia moloso diulahon tona nina torasna manang songon parmahan di tonga-tonga di parumah tanggaon alai sudenai semua akan mengerucut bahwa semua pimpinan yang ada di gereja di sekolah di tempat kita bekerja di masyarakat di negara semuanya akan mengerucut mengatakan parmaha doau alaina marsuruau parmahana dingganido ise jahoba si parmahanau dang tagamon huranganau ido di rohana. Makanya banyak rumah-rumah orang Kristen yang sering sekali ada pajangan jahoba do si parmahanau asal nang lilu do ibana dang di paluas jahoba lilu nang pemuruk ibana dang itap nina digotap pon taringo tu kepemimpinan sampai masa ni si Zedekia daun dijanjikan di padaton ibana hidup main di dok molo di hata Indonesia manang di Bibil itu sangat berbeda judulnya manginang. Kalau di bahasa Indonesia diberikan judul janji tentang tunas yang baru dari Daud. Tapi kalau bahasa Batak luba-luba dopak parmahan najahat. Ini sama-sama sebenarnya. Isinya tetap juga dalam perikop itu. Tapi kita mau melihat kemarahan Tuhan tidak berhenti pada kemarahan atau penghukuman saja. Tapi dia melanjutkan dengan pemulihan. Di dokmai di ayat tolu akana marseraki papungoku ma ninna. Sian salukut luat haabolongan nasida. Jala aduoku nasida mulak tu pajapalan nasidai asa matorop mabui nasida ninna. Tidak akan dibiarkan berserak. Itu tugas ni parmahan mempersatukan. Unang dipilih tibana gabe parmahan gabe troublemaker, pembuat masalah sehingga dimanapun dia berada maka berkuranglah yang digembalakannya. Jangan sampai demikian. Pasadahom ma rohata bican dilehot Tuhani habisuhon dihita dohot roha naolo mamikiri dohot mabahen akka nadumenggan. Jangan sampai semuanya itu sia-sia. Jadilah gembala seperti Allah yang menggembalakan domba-dombanya. Dungi di padatoni bana do manang dileho do baga-baga asa berengda akan nong ponggoli alani parmahan nasodinggani. Sebenarnya tidak ada kesempatan lagi muncul pemimpin yang baru. Tapi Allah ini memperhatikan sangat-sangat perlu ada pemimpin yang baru. Didok mamusia dia opat jala pati dangok kutu nasida parmahan akan namar mana nasida asunang beta huton nasida